Ono Chandra sasa tini berada di meeting solemani sabrok salai to tini pastor kang worker rok rayo hamui rok oh dai tini pastor worker yang to beri rok ini satang mai salai to Hambai, berai nong hosa kelomani bagai, belai hambai, muirok nong berai mai ho misungjarok bidat thoha. acha hambai sini sanna yang ini sini beri rok Bang hisab bala ya muirok berai teh thoha dai na thogia sabrok thoha dai hambai muya sakri bar thoha yang na datang abot dikon manda gorja ma kesum mane cara narwe rauna bong mai sai hatabo pore sanai ne wan sujal sang baha yang mana cinta dikon ono Chandra sasni mani kumoi berai muirok tho dai basai tho bo morok klai boy cara nai rok basai tang masini dikon ni white basai basai tini mai mai boy cara itu narwe rong na Kebenaran ini video senang sinai jatana hambai